Rhyd cymerau. Planwyd egin coed y trydydd rhyfel ar dir esgair ceir a meisydd tir bach ger Rhyd cymerau. Rwy'n cofio am fy mam gi yn esgair ceir yn eistedd wrth y tân ac yn pletio i ffedog. Croen i wyneb mor felynsych a llaw ysgrif peniarth, a'r Gymraeg ar ei gwefusau oedrannus yn Gymraeg Pantycelyn. Darn o Gymru Biwritanaidd y ganrif ddiwethaf ydoedd hi. Roedd yn had ci, na welai sef erioed, yn gymeriad, creadur bach byw, digyn, herciog ac yn hoff o'i beint. Crwydryn o'r 19fed ganrif ydoedd ef. Codasant 9 o blant, beirdd, blaenoriaid ac athrawon ysgol Sul, arweinwyr yn ei cylchoedd bychain. Fy nwncl Dafydd oedd yn ffermio tir bach, bardd gwlad ar hygymwr bro, ac roedd i gan i'r ceiliog bach yn enwog yn y cylch. Y ceiliog bach yn crafu, pen hyn, pen draw i'r ardd. Ato ef yr awn ar wyliau haf, i fugeilio defaid ac i lunio llinellau cynghanedd, englynion a phenillion 8 llinell ar y mesur 8-7. Cododd yntau 8 o blant, a'r mab hynaf yn weinidog gyda'r Methodistiaid Calfinaidd, ac roedd yntau yn barddoni. Roedd yn tylwyth ni nythaid o feirdd. Ac erbyn hyn, nid oes yno ond coed. A'i greiddiau heirllig yn signo'r hen brydd. Coed lle y bu cymdogaeth. Fforest lle bu ffermydd. Bratiaeth Saeson y de lle bu barddoni a diwynydda. Cyfarth cadnoed lle bu cri plant ac ŵyn. Ac yn y tywyllwch yn ei chanol hi, y mae ffair Minotawros Saesnig, ac ar golfenni, fel ar groesau, ysgerbydau beirdd, blaenoriaid, gweinidogion ac athrawon ysgol Sul yn gwynu yn yr haul, ac yn cael ei golchi gan y glaw a'i sychu gan y gwynt.